Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Cekikikan Betawi. Di cerita kali ini, judulnya adalah Dengerin Lagu Bareng, Tapi Kok Rasanya Beda Ya. Yuk, kita mulai ceritanya. Sid, lu lagi dengerin lagu apaan sih? Dari tadi senyum-senyum aja. Ih, apaan sih, Bud? Lagu biasa aja. Enak aja didengerin malam-malam. Hei, jangan bohong. Kalau lagu bikin lu senyum, pasti lagunya lagu baper. Iye kagak? Ya elah, kok lu tahu aja sih? Emang iye, lagunya rada baper. Kalau gitu, coba share. Biar gue juga ikut baper. Yakin lu, Bud? Jangan bilang nanti lu jadi kebawa perasaan. Kalau soal itu, udah lama gue kebawa, Sid. Maksud lu apaan? Iye, tiap lu senyum, gue kebawa lagu apa aja jadi romantis. Termasuk lagu yang lu kirim barusan. Ih, Bud, lu kalau ngomong gitu gue jadi bingung, tau nggak? Bingung kenapa? Soalnya gue juga ngerasain hal yang sama. Dengar lagu bareng lu rasanya beda. Berarti bukan lagunya yang bikin beda, tapi orangnya. Ih, Bud, jangan gitu dong. Kenapa? Emang salah kalau kita sama-sama ngerasain? Enggak sih, cuma gue jadi makin baper. Gue juga sih. Tiap malam, tiap lagu yang gue denger cuma satu. Name lo. Ih, Bud, kalau begini terus, bisa-bisa gue jatuh cinta beneran. Kalau itu kejadian, gue yang paling senang. Itu dia cerita hari ini. Kalau kalian suka, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Cekikikan Betawi. Sampai ketemu di cerita berikutnya. Wassalamualaikum.